Mwohn mehkoaros, I men tiongki ahi tungoal sakaradahn kaping oh wahu pahn kupwuren Samatail Koht, pwehki sapwellime roson oh kapai me kin poatopoat rehn emenemen kitail souleng. Wahu en pil doke lapalap en pali siluh me kin apwahpwalih Pohnpei wet, palien tiahk, government, oh mwomwohdiso. Mehlel wauneki souleng koaros me pahn iang koarokoaronge sawas. Sapwellimatail mahsen en kaweid e pahn pwilisang nan Rongamwahu en Madiu, irelaud 24, iretikitik 9 lel 13, me mahsanih: Aramas akan pahn salihkumwaildi oh pangkumwailla, pwe kumwail en dokolo oh kamakamala. Tohn wehi koaros pahn kailongkin kumwail pwehki ngehi. Ni ansouo me ngeder me pahn esehla pwoson, ekei pahn pangala ekei, oh re pahn kailongkene nanpwungarail. Soukohp likamw tohto pahn pwarada me pahn patohwandi me tohto. Pwehki me suwed ah pahn paraparala wasa kan, limpoak en me tohto pahn tikitikla. Ahpw me pahn dadaurete lel ni imwi, ih me pahn mourla. I kamehlele me kitail en saikinte iang ale kamakam laud pwehki atail kin pousehla rongamwahu en Krais. Ahpw souleng tohto nan wehi teikan re kin ale kamakam laud pwehki Krais. Ahpw ni atail wia Kristian, kitail wia mahmahwihong tepel oh iangoh kan nan ansou kan koaros. Iretikitik 11 mahsanih me soukohp likamw tohto pahn pwarada oh pahn patohwandi me tohto. Iretikitik 12 mahsanih, pwehki me suwed ah pahn paraparala wasa kan, limpoak en me tohto pahn tikitikla, ahpw me pahn dadaurete lel ni imwi, ih me pahn mourla. Sapwellimatail oaralap mahsanih limpoak. Kumwail mwahngih, iei me tepel keieu nannantihong en wiawi. Atail limpoak en tikitikla, pwehki me suwed ah pahn paraparala wasa kan. Limpoak e wia number one mehn sansar me Kauno mahsanih kitail en pwuriong loale. A Sehdan sohte pahn kak sair kitail. Pwehki ma I pahn ahneki limpoak, I sohte kak kadeik. I sohte kak kowe. I sohte pahn ahneki kailok de suwed akan me kitail wehwehki. Limpoak me kanengamah oh kadek. Limpoak sohte kin pein oh aklapalap. Limpoak sohte kin pohnmwahso. Limpoak sohte kin aklemei oh mour, de kin mwadang en lingeringer. Limpoak sohte kin inapwtihn mwo. Oh limpoak sohte kin perenkihla me soang. Limpoak me loal oh tehlakisang uwen me kitail kak dehdehki. Maing ko, e sohte douluhl pahn katapo ma I pahn padapadahngkihwei oh kumwail pil rongorong, kitail ahpw sohte kihong ni action de doadoahk. Nan Rom irelaud 5, iretikitik 5b e mahsanih, Koht ketin kapwildohngehr nan mohngiongitail sapwellime limpoak sang rehn Ngehn Sarawi, me iei sapwellimen Koht kisakis ong kitail. Eri iei atail pwukoa, kitail en ale kisakis ehu me kitail sohte warohng, ahpw e ketikihong kitail pwehki limpoak. Ma kitail pahn alehda, a e pahn wia unimwahu ong atail mour. Sehdan sohte pahn kak kalowei komwi. Pwehki limpoak e wia mehn sansar de weapon me kitail pahn pelianki tepel. Oh tepel sohte pahn kak sair komwi. Sises ahneki limpoak, oh ah imwintihti kan sohte kak ong pein. Sises langada pohn lohpwuo pwehki ih me pilada. A kaidehn tepel me kihong ih de mweidohng ih. Ehu ire me I men share rahnwet sang nan Sohn 14, iretikitik 15. Sises mahsanih, ma kumwail poakohng ie, a kumwail kapwaiada ahi pwoson. sohte mahsanih kumwail kapwaiada ei kosonned akan, a I pahn poakohng kumwail. E wekpeseng. Pwehki Kauno poakohng kitail ni ansou me kitail mihmi nan dihp. Eri kitail en peikiong ih pwehki atail poakohng. A kaidehn kitail en peikiong ih pwehki atail masak, de pwehki e wia pwukoa ieu, de I en paieki, de I en ndahng. Ma kitail en poatopono de poatopono oh kaudok pwehki atail poakohng Kauno, a iei soangen pei me Sises mahmahsanih. Kitail sohte kak peikiong ih ma kitail sohte poakohng. Koht me tepin poakohng kitail. Eri kitail pahn keieu kapwurelahng atail poakohng ih, a pei kan pahn kak kohdo. Luwet ma mie nan mwomwohdiso, oh I kamehlele me mie, met pwehki atail poakohng Kauno wie tikitikla. Atail poakohng riatail souleng teikan wie tikitikla. Mahk iei ehu kasalehda ei limpoak. Kauno mahkohng kitail, eri kitail en wiahda duwehte ni atail pahn mahkohng mehteikan. Tepel pahn pwarodo mwo pwe kitail dehr kamehlele me atail limpoak ong riatail souleng teikan wie tikitikla. Eri a komw iang kamehlele me kapai en seiseilok rehn sapwellime souleng kan? Komw kin perenkihda de kapingki kapai kan me kin lelohng mehteikan? De kitail kin peiringkihda, luwangkihda? A ma I kin tungoalenki peirin, koairo, luwak, de soahng teikan me sohte kasalehda ei limpoak, a I uhdahn pahn luhsang kapai me Kauno koaruhsie mwohn. Limpoak kaidehn malamalam de poakohng. Ahpw wia pilipil ehu me I pahn anahne en doadoahngki ong ei. Limpoak ekei pak me kamedek. Limpoak me apwal. Ekei pak I kin koasoia me sohte pehr, pwehki Pwuhk Sarawi mahsanih, ma emen pwohr paliet, kihong pil pwohr paliet. Komw pil kak? E pil mahsanih, poakohng omw imwintihti, me kamedek. I en doadoahngki me suwed, me mwahu. Met kin wiawi. I en kapakapki irail kan me kin kaloke ie, mehkot me apwal. Kumwail mwahngih me sehse Koht pil kin poakohng me kin poakohng irail. Me sehse Koht pil kin kiskisa mehteikan. Ahpw re kin kasik kasapahl pwon, pwehki re sehse me kasapahl pwon mehkoaros pahn sang rehn Kauno. Ehu wasa me kadehde mwahu, dahme I songosong en koasoia, iei koasoiong Joseph. Kitail mwahngih koasoiong Joseph. I pahn oaralap. Rieo ko ntikihla Isip. Oh pwehki ah poakohng Kauno, Kauno kupwure, oh ih wiahla emen kaun. Eri ni arail rieo ko arail pwarala, pwe ren iang pwain arail kisin mwenge, pwehki lehk lapalap me lelohng sahpwo. Joseph ni ah kilangada rieo ko, e ahneki limpoak. A rieo ko ni ansou me re sohte me Joseph mwo, irail masepwehkada. Pwe re lamahier me Joseph pahn doke dahme re wiahier. Ahpw sohte douluhl lamalam wet rehn Joseph. Dahme Joseph ahnekihong irail? Limpoak. E kin peiksang irail oh songosong. Komw sohte kak kihong ie mehkot me sohte ahmw. Komw sohte kak kihong ie limpoak ma sohte limpoak rehmw. Sises mwohn ah ketiket sang sapwellime wahnpoaron ko, iet me mahsanihong irail, sansal nan Sohn 13, iretikitik 34 lel 36. I pahn kihong kumwail kosonned kapw, kumwail en poakpono nanpwungamwail duwen ahi poakohng kumwail. Pwe ih me aramas pahn esehki me kumwail nei tohnpadahk, ma kumwail pahn Mie kisin koasoi kis me I men kapatahieng. Dene mie ohl emen me soumwahu, pwarala ni imwen. Tohto kan ahpw kasawih oh padahkihong me re pahn operate. Ni arail operate, re koadoahkihki awa 24. Oh e pweida doadoahk, tohto ahpw patohwanohng ah bill me mihmi duwen tala 50 de 50,000 pweinen operation. Ohlo ahpw tiongki pilen mwomwohdiso wia kereker. Tohto ahpw kalelapak dahme ke nsensuwedki, pwe ke anahne sawas oh iei pweinen. Dahme ohlo sapengki? Kaidehn pweinen me I soangsoangki. Ahpw I medewe duwen limpoak en Koht ong ahi mour. Rahnwet I mihmi ni sounpar 72. Oh sohte sententen ehu pwainkihong Kauno ni ah apwahpwalih. A kumwail awa 24, kumwail koadoahkihki ie tala 50 de 50,000. Maing ko, limpoak en Koht e free. Sohte koaikoaik. Dahme kitail pahn wiahiong kalahngan wet? Kalahngan ieu me kitail sohte warohng, ahpw e ketikihong kitail pwehki limpoak. Kitail uhdahn pahn alehda. Iei limpoak wet me sansal nan Sohn 3:16. Pwe iei uwen Koht ah ketin loalloale sampah, me ah ketikihdo sapwellime Iehros, pwe mehmen me pil pwosohda ih en dehr salongala, ahpw en ahneki mour soutuk. Pwe I en kairada, I pahn wadekohng kitail Keieu Korint, irelaud 13, iretikitik 1 lel 3. Iet me mahsanih: Ma I ese lokaiahn aramas akan, oh pil mahsen en tohnleng kan, ahpw sohte limpoak rehi, nan ahi lokaia kan pahn rasehng ngilen pehl ehu me sekesek mwahl. Ma I aleier kisakis en kokohp, ma I ese mehkoaros oh dehdehkihla me rir kan koaros, ma I diren soangen pwoson kehlail me kin kamwekidada nahna kan, ahpw sohte limpoak rehi, nan kaidehn ngehi mehkot. Ma I pahn kisakiskihwei mehkoaros me I ahneki, oh ma I pil pahn mweidala paliwereiet pwehn ien isihsla oh rongala, ahpw sohte limpoak rehi, sohte mwahn kadepe ehu pahn kohdo. Met iei sapwellimen Kauno mahsen. Kauno en kapaiada sapwellime.